Bonswar, i en plezir pour prezant bilten nouvel pour sa Merkredi le 29 Septanm. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Konsey Minis in aprouv plizyer size dan son rankont ozordi, parmi pour sispann provizyon legal ki an fors an sa ki konsern 13 mwan saler anvi bann kontrent finansyel. I annan rapor ki Sesel i kapab byento ganny tire lo lalis nwar Linyon Eropeen konman en pei kot bann lakonpannyen etranze i vin kasyet zot larzan pour evite pey taks. Fon Pansyon in organiz en rankont konsiltativ avek bann dimoun ki ti a kontan lwe en lespas dan batiman ex Pirates Arms. Pou napa nouvo kontra netwayaz ki pou ganny donnen apre ki LWMA in demann avek Procurement Oversight Unit pour anil son demann pour fer dezyenm round tender pour sa servis. Gouvernman i enzekte plis larzan dan bidze siplemanter, en sonm 55 milyon roupi pour siport fermye pour kouver bann depans asosye avek bann aktivite ki'n ganny afekte avek pandemi COVID-19. Nou vwar bann detay aprezan. Konsey Minis in zwenn ozordi pour zot miting regilye. Parey labitid, zot in konsider bann polisi e lezot desizyon gouvernman. Rankont ozordi in tous lo ledikasyon, akse avek lenformasyon, bonus scheme pour travayer sekter piblik e prive an 2022, e osi sa kestyon 13 mwan saler. Anvi sitiasyon finansyel dan pei, Konsey Minis in aprouv provizyon legal pour peyman 13yenm mwan saler pour sa lannen. Sa ti enn bann desizyon ki zot in adopte swivan zot rankont regilye ozordi. Dan lezot desizyon, Konsey Minis in aprouv desizyon pour devlop en skim bonus lo performans tou travayer, ki swa dan sekter piblik oubyen prive, an 2022. Gouvernman in osi aprouv regilasyon Teachers Council 2021. Bi prensipal se pour etabli en kad legal pour pas regilasyon e osi kontribye dan zefor pour amelyor standar dan profesyon ansenyan. Konsey Minis in osi donn laprouvasyon en proze de lwa lo bann krim komet atraver sistenm internet oubyen cybercrimes. I pou ranplas Computer Misuse Act ki date depi 1998. Gouvernman i swete ki enn fwa ki sa proze de lwa i ganny pibliye, piblik a profite pour koz avek zot MNA lo konteni sa bil. I osi annan laprouvasyon pour bann lamannman dan seksyon 45 sa lalwa lo akse avek lenformasyon. Anfen, dan sa rankont ozordi, Konsey Minis in ganny en apersi lo kalandriye aktivite pour Lasemenn Labita ki pou deroul ant le 4 e le 8 Oktob, e osi aktivite pour Lasemenn Ansenyan ant le 3 e le 8 Oktob. E an sa ki konsern desizyon Konsey Minis pour sispann regilasyon pour peyman 13yenm mwan saler sa lannen, Minister Lanplwa e Zafer Sosyal i ekspekte donn plis detay demen. Sesel i kapab byento ganny tire lo lalis nwar Linyon Eropeen konman en pei kot bann lakonpannyen etranze i vin kasyet zot larzan pour evite pey taks. Sa ki pe ganny raporte par serten lazans nouvel enternasyonal. Dapre lazans nouvel Reuters, bann minis finans Linyon Eropeen pou byento tir Sesel e trwa lezot pti leta zil ankor lo lalis bann pei ki, dapre zot, i ganny servi konman paradi fiskal par bann lakonpannyen biznes enternasyonal ki rod tou fason pour evite pey taks. Sete an 2017 ki Sesel ti ganny plase lo sa blacklist, swa lalis nwar. Kondisyon ki zot ti enpoze se ki gouvernman isi i adopte bann polisi e reviz sistenm taks e met zot an akor avek norm enternasyonal ki Lotorite Mondyal lo Taks i egzize. Bokou sa bann lalwa lo sa size in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal dan sa 2 an ki'n pase. Dapre Reuters, Sesel in aprezan bouz lo grey list, lalis sonn Linyon Eropeen, an atandan ki bann minis finans sa lorganizasyon i zwenn le 5 Oktob pour diskit sa size. Me dapre dir, sa i zis en formalite kot bann minis i aprouv desizyon ki'n fini pran. E swivan piblikasyon sa lartik, Minister Finans in dir ki plizyer dimoun in kontakte zot konsernan sa size. Dan en kominike, Minister Finans in dir ki i pa pe fer okenn komanter pour le moman ziska apre sa rankont bann minis finans Linyon Eropeen. Bann dimoun ki enterese pour ganny en lespas dan batiman ex-Pirates Arms in ganny plis lenformasyon lo sa proze, bann lespas ki ankor reste pour lwe, e zot in osi ganny sans demann kestyon e rod plis leklersisman. Sa in pandan en rankont konsiltativ ki Fon Pansyon in organize pour bann dimoun ki enterese, en rankont ki'n fer dan De Palm Cinema. Proze pour demoli batiman Pirates Arms ti konmanse an 2017 e apre sa proze antreprann par Fon Pansyon pour fer batiman modern ti konmanse avek met feray e beton pour ranforsi fondasyon, sa ki an Angle i apel piling. Apre serten problenm ki kontrakter ti rankontre letan pe fer piling, proze ti'n arete. Inisyalman, proze redevlopman ex-Pirates Arms ti pou annan sa restoran li menm e bann lofis, me resaman, Fon Pansyon in anonse ki sa batiman pou aprezan napa okenn lofis, me i pou plito vin enn pour divertisman parey restoran, bar, kazino e bann servis parey salon bote e barbye parmi lezot. Marcus Marie, ki ansarz bann propriyete Fon Pansyon, i dir ki sa rankont ki'n fer De Palm Cinema i en premye rankont ki Fon Pansyon i fer avek piblik, vi ki sa proze ti enn ki'n arete pour en pe letan, e sa rankont in fer pour fer piblik konnen ki Fon Pansyon in rekonmans bann prosedir pour kontinyen fer sa batiman. Mazorite bann dimoun ki ti'n deza annan lentere ladan ti pe kontakte nou anyway pour gete ki progre. Alors, nou'n prefere fer li pour tou dimoun, dan en sel rankont, tou dimoun i ganny menm lenformasyon an menm tan. Prezan, par bann enteraksyon ki nou'n gannyen, nou'n vwar pour dir tou dimoun i ankor enterese e nou pe anmenn sa nouvo konsep devan zot pour zot vin devan pour partisipe. Parey nou'n montre lo plan, kantite loportinite i annan, nou pe esey nou mye pour nou cater pour possible biznes ki kapab vin devan. Alor sa i le moman pour zot, bann dimoun, envestiser an zeneral, ki anvi konmans en biznes, oubyen ki annan, ki anvi expand, pour zot vini pour partisipe dan proze Pirates Arms. Msye Marie i dir ki zot ti'n deza fer premye faz tender pour bann pli gran lespas dan sa batiman pour bann biznes spesyalize parey restoran e kazino, akoz zot, zot annan bann fasilite ki kontrakter i bezwen pran an konsiderasyon dan planifikasyon e konstriksyon. Zot pe reste, ka si sa bann envestiser zot menm annan sanzman akoz de trwa lannen in pase, i kapab annan serten keksoz ki anvi aziste, alors zot kapab vin devan pour nou rekonsidere. Me bann ki ti ganny awarded zot, apre sa tender, nou pou kontinyen konsider zot. Sa pour bann gran lespas, restoran, kazino, ground floor, top floor. Pour bann tenants ki ti la avan, bann lwaye ki ti la avan, lokater, nou pe dir zot, i annan en pe ki'n vini ozordi, nou pe ankouraz zot pour zot remontre lentere, byensir avek nouvo pri ki nou ava anmenn devan pli tar. Si zot ankor enterese, zot vini, e zot osi tou zot ava ganny priyorite pour bann bout. Prezan, bann lezot lespas, parey nou'n montre, dezyenm, trwazyenm floor, ki li totalman vid pour le moman, napa okenn keksoz ki'n ganny earmark pour zot fix la. Sa bann i ouver pour dimoun vini a se moman. The main structure of the building, nou pou annan kontrakter pour build, me selman internally sa dimoun pou annan sa opsyon pour li aranz dan son fason, dapre son bidze. Me prior to okenn keksoz ki zot pou fer, zot pou bezwen pran kontak ek nou, konsilte nou avan pour nou ganny en diskisyon lo la, apre nou kapab proceed avek sa ki zot annan pour fer. Konstriksyon lo batiman ex-Pirates Arms i ekspekte konmanse lannen prosenn e konplete an 2024. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki Minister Lasante Italyen in anonse ki Sesel i enn dan selman sis destinasyon tourizm an deor Lerop kot Italyen i kapab vwayaze san bezwen al dan karantenn ler zot retourn se zot. Minis Radegonde ti fer sa lanons bomaten dan Lasanble dan kad katriyenm edisyon Festival Tourizm ki pe organize sa lannen e osi alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Tourizm ki'n selebre sa semenn. Minis Sylvestre Radegonde ti fer remarke ki avan pandemi COVID-19, Sesel ti pe ganny pros 400,000 viziter, sa ti an 2019. E reveni ki pei ti gannyen an 2019 avek tourizm ti 589 milyon dolar Ameriken. An Fevriye 2021, sa sif ti'n ariv 50 milyon dolar. E an Fevriye sa lannen, i ti 1.2 milyon dolar. Me Minis Radegonde in dir ki avek bann nouvo mezir marketing ki'n adopte, Sesel pe vwar rezilta pozitiv. Nou pe ganny pa mwens ki 32 vol enternasyonal par semenn, san kont bann vol Air Seychelles. Byento, anfet sa semenn, Condor pe rekonmans vol isi. E mwan prosen, ou pli tar sa mwan, Air France pe osi repran zot vol ver Sesel. Pandan mwan Zilyet sa lannen, nou ti anrezistre an mwayenn plis ki 5000 viziter par semenn. Le 12 Septanm, nou ti depas par 1% nonm viziter depi konmansman lannen, konpare ek menm peryod lannen pase. I annan detrwa zour, nou ti anrezistre nou 100 milyenm viziter. Si tou i al byen, nou konfyan ki nou pou ariv lo nou target 180 000 viziter pour sa lannen. Deviz etranzer pe kontinyen rantre e nou remarke ki bann viziter ki nou pe gannyen konmela pe depans bokou plis an zeneral. To lesanz in bese konsiderableman e dolar in sorti 24 roupi pour ariv anviron 15 roupi ozordi. Sa se bann lakonplisman ki rann nou fyer. Me nou annan ankor en gran semen devan nou. En gran semen pour kontinyen adapte nou avek sa nouvo normal, pour fer fas avek konpetisyon ki pe vin de plis an plis entans. Minis Radegonde ti osi koz lo lanplwa dan tou laspe sekter tourizm. In fer remarke ki bokou dimoun in perdi zot lanplwa, me avek relansman sa sekter, sa sitiasyon pe kontinyen amelyore. Minis Radegonde ti note ki loportinite i annan konmela pour dimoun ki oule travay dan sekter tourizm e ki anplwayer i prefere anploy Seselwa dan plas etranze. I ti dir ki mazorite travayer Seselwa pe fer en bon louvraz, me i annan serten ki adopte latitid negativ. I annan plizyer ka ki mon konnen, kot dimoun i refiz en pos travay dan lotel akoz i pa oule travay shift, i pa oule travay aswar, i pa oule travay weekend. I ankor annan plizyer ka kot serten dimoun i refize pran en pos permanan, i prefere travay casual, akoz i kapab swazir kan i vini, kan i ale, e kan i pa vin ditou. Touris i sipoze manz selman ziska Vandredi, pandan weekend i sipoze al li menm al fer debrouy lakwizin e netway son lasanm. Sa sitiasyon, Mr Speaker, i regretab e i pa akseptab. In plis ki ler pour nou serye nou, akoz nou pou bite. Minis Radegonde ti azoute ki dan sa 20 an ki'n pase, pei in konsantre lo devlopman prodwi. I ti dir ki'n ler pour enplimant prosen faz pour fer fas avek bann defi, sa i enkli bann mezir neseser pour donn en servis ekselan avek standar minimum byen defini, osi byen ki formasyon mendev. An vi bann difikilte finansyel asosye avek kontra netwayaz ki ganny zere parsyelman par LWMA e Departman Sanzman Klima, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in anonse ki pou napa kontra netway semen ek lans sa lannen, ziska ki en odit i konplete lo sa bann kontra. I ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal yer, ler i ti pe reponn kestyon MNA Egbert Aglae lo depans asosye avek netwayaz par LWMA. Minis ti osi dir ki Departman Sanzman Klima in osi ganny bidze adisyonnel pour ed li kouver peyman kontra netwayaz lanmar ek larivyer pour sa lannen. Kan eski ou pe mazinen pour annan sa second round, akoz i annan bann dimoun ki in atann en kantite letan pour zot partisip dan sa bann kontra e ki zot pe espere, kan eski sa bann nouvo kontra pou ganny awarded dan plas kontinyen extend bann lezot kontra ki egziste? Kot i konsern dezyenm round tender, Onorab, LWMA ti anvoy en let ofisyel kot POU ek National Tender Board pour zisteman sa lannen, pour zisteman konsider anil sa dezyenm round tender, afen ki gouvernman i kapab fer en legzersis, en evalyasyon pour verifye e vwar vreman ki mannyer nou kapab kontinyen avek menm, I mean, pour fer en revi lo metodolozi e osi lo kou kontra e osi lo efikasite sa bann kontra. Akoz i annan bokou kestyon lo si atraver sa bann kontra nou pe ganny valer pour larzan. Sa legzersis i ekspekte ganny konplete avan Desanm sa lannen, e nou ekspekte ki nou ava ganny en nouvo fason fer, e sa i ava ganny anonse par bann antite ki konsernen. Ziska ler ki sa legzersis i konplete e gouvernman i pran en desizyon final lo netwayaz, bann antite pou bezwen rod meyer fason pour zer travay netwayaz ek sa lekip kontrakter ki la, e si fodre, reevalye zot performans e asiste zot kot i fodre. E osi redwir depans si devret pour fer ki i vin pli soutenab. Alor Onorab, parey mon'n eksplike, konsern la se soutenabilite sa kantite kontra e efikasite e rantabilite sa bann kontra ki pe ganny travay lo la. E in ler pour pas lo en revi e apre deside ki mannyer nou pou bouz devan avek sa bann kontra ki aktyelman pe ganny aplike la ozordi. Mersi. Nou kontinyen avek en lot size Lasanble. Gouvernman, atraver Departman Lagrikiltir, pe kontinyen asiste bann fermye ki fer elevaz zannimo avek sibvansyon lo bann materyo e servis lye avek zot bann aktivite. Sa pou posib atraver bidze adisyonnel ki Lasanble in aprouve. E fermye ki bezwen lasistans finansyel pour konmans ou siport zot aktivite, zot pou kapab fer laplikasyon pour en loan anba skim Fon Devlopman Lagrikiltir. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti dan Lasanble Nasyonal yer, kot in donn detay lo sa bann sipor pour sekter lagrikiltir pandan sesyon reponn kestyon. Kestyon pour Minis Flavien Joubert lo size lagrikiltir ti konsantre plis lo sipor pour bann fermye, sirtou sipor finansyel. MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti demann leksplikasyon lo sa 55 milyon roupi ki'n ganny aprouve pour Departman Lagrikiltir dan bidze siplemanter sa minister resaman. Eski ou minister i kapab donn leksplikasyon detaye ki kalite form lasistans ki bann fermye pou benefisye avek sa larzan siplemanter e ki fason ki fermye Praslin pou benefisye? Ki bann rezondet ki'n koz sa mankman pour kontinyen donn lasistans bann fermye ki'n fer ou minister bezwen rod sa siplemanter? Pli gro porsyon sa larzan ki pe ganny demande dan sa bidze siplemanter pou prensipalman ganny servi pour pey sibsidi lo manze zannimo. E en pti porsyon sa larzan pou ganny servi pour ranforsi sekirite kot bann fasilite, parey stor lagrikiltir, sant zenetik e osi Bazar Victoria. Total sibsidi pour manze zannimo, ziska konmela nou'n depans apepre 35 milyon roupi pour subsidize manze zannimo dan pei. E letan nou'n prozekte li ziska lafen lannen, nou pou bezwen ankor 26 milyon roupi pour kontinyen avek sa lasistans. Minis Flavien Joubert ti azoute ki en parti sa larzan i pour Departman Lagrikiltir kapab soutenir bann sibvansyon pour bann fermye, sirtou pandan sa peryod pandemi COVID-19. Komitman gouvernman se pour siport fermye ki fer elevaz zannimo par entrodwir bann sibvansyon dan lepase, e i annan en nouvo sibvansyon ki ganny entrodwir an Mars 2020. Me nou konnen ki avek COVID, i annan bann diferan fakter ki'n fer i annan gro varyasyon dan pri manze zannimo, parey pri deviz etranzer, ogmantasyon transportasyon maritim, e osi transportasyon ant bann zil, e pri bann materyo brit ki servi pour fer manze avek. Ki fer ki sa sibsidi in bezwen kontinyen e son valer sa sibsidi i pe kouver apepre sa 60% ogmantasyon dan valer, dan pri manze zannimo. Ki fer ki sa sonm ki gouvernman pe ekspekte anmase avek levy lo lenportasyon lavyann, i pa sifizan pour kouver sa depans pour siport sa scheme subsidy. Lot kestyon lo size sipor finansyel pour bann fermye ti par MNA Mont Buxton Gervais Henrie, lo lentere fermye pour pret larzan dan Fon Devlopman Lagrikiltir. Minis Joubert i dir ki i annan en kantite fermye ki enterese dan sa skim. Sa i akoz pour sa premye 5 mwan komansman lannen, in annan nef laplikasyon pour loan ki'n aprouve, e sa a en valer preski 9 milyon roupi. I dir ki pour lannen antye 2020, kot menm kantite loan ti aprouve, ti a en total 11.2 milyon roupi. Anba Bidze 2021, Mr Speaker, Minister ti demande ki sa lasistans anba ADF i ganny ogmante, e en revizyon ti ganny fer an Fevriye 2021, ki aprezan laplikasyon i kapab ganny fer pour en maksimonm loan ziska 5 milyon roupi. E sa in fer ki sa skim i vin bokou pli enteresan pour bann aplikan. E osi, nou bezwen fer remarke ki total larzan ki disponib pour prete anba sa loan in monte, e aprezan nou annan apepre 24 milyon roupi ki disponib pour ganny servi pour sa skim. Ki degre serye bann dimoun pe pran e ki travay pe fer avek zot spesifikman pour rann sa larzan, premye. Dezyenmman, eski sa fon i soutenab a long term? Nou vwar ki bann ki nou pe fer, ki mwan mon pe fer kontak avek aktyelman, ki pe demann larzan anba sa fon, bokou zot, zot plan biznes i korek, zot bann detay lo lafason ki zot pou repeye i korek, e i annan en bon pe, malgre nou annan sa bann problenm repeyman, nou bezwen note ki i annan en bon pe dimoun osi ki pe vreman repey zot loan dan en fason disiplinen, e sa bann nou pa war zot akoz zot senpleman fini pey zot loan e zot kontinyen avek zot biznes. Alor, nou pou bezwen fer sir nou pa met tou dimoun dan menm sak. I annan en kantite ki pe fer en bon travay e ki pe repey zot loan dan en fason normal. Byensir, i annan serten ki donn en pe problenm. E apre, i annan serten osi ki serten sirkonstans, letan nou get dan bann lalis, serten sirkonstans i osi ede pour kree en problenm lo sa skim. Par egzanp, i annan fermye ki, i annan ki'n ariv lanmor. Resaman, i annan de ka kot mon'n bezwen sinyen pour write off akoz sa dimoun in nepli, malerezman, in mor. I annan osi ka kot serten dimoun zot ganny difikilte dan zot biznes, partnership, etcetera. E later pa ganny itilize, apre later ganny repran. So, i annan serten sirkonstans osi ki anpes en dimoun pour li kontinyen repey son loan de fason regilye. Me mon pou dir ki i annan en bon nonm dimoun ki serye. Me i annan serten, byensir, en pti poursantaz ki zot pa tro serye, e sa bann ki mezir bezwen ganny pran pour kapab recover sa larzan avek zot. Eski sa fon i soutenab dan long term? Bann diskisyon ki mwan mon'n annan avek bann dimoun, par egzanp, kot Finans, se ki si nou aranz sa fon byen, e si nou travay avek nou bann dimoun, e si nou tir bann vye det osi, e si nou travay avek bann dimoun ki serye, ozordi nou fer en pli bon fason pour swiv zot, pour selekte zot proze, e pour travay avek zot letan zot in konmans zot proze, sa fon i kapab vin soutenab li. MNA pour bann Zil Pros, Rocky Rani, ti anvi konnen kantite laplikasyon pour later lagrikiltir i annan lo La Digue. Minis ti enform Lasanble ki lo La Digue i annan sis aplikan pour later lagrikiltir e tou le sis aplikan i ekspekte ganny 1 ektar later sakenn pour devlope apre ki en legzersis ki pe ganny fer ansanm avek L'Union Estate ava konplete. E Lasanble Nasyonal in vote pour aboli lalwa ki ti kree Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon oubyen APDAR, sa ti dan sesyon apremidi. Se ti Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble dan plas Minis pour Lasante. Nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Minister Ledikasyon in pibliy son bilten statistik ki anglob tou son bann letablisman skoler e sant profesyonnel. I ti prezant sa dokiman avek medya apremidi. Lenformasyon ki dan sa dokiman in ganny ranmase avek bann diferan partner ki travay avek zanfan depi ptit anfans ziska liniversite. Minister Ledikasyon i dir ki sa dokiman pou ede dan devlopman, planifikasyon e evalyasyon progranm ledikasyon. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan en prosen bilten. Komisyon Reveni i dir ki kont lalwa pour devwal lenformasyon konsernan taks en endividi. Sa i vin apre ki SBC in rod plis lenformasyon swivan konferans lapres Minis Zafer Entern Errol Fonseka ki ti fer boner sa semenn lo kestyon akoz en Msye Frankie Petrus pa'n ganny arete letan i ti antre e apre kit pei, akoz dapre lenformasyon i dwa taks. Lo son kote, avoka Msye Petrus in dir ki son kliyan i rezerv son drwa pour pran aksyon legal. Sa sonm larzan taks ki pe annan rapor ki Msye Petrus i dwa, ti paret dan en zizman lakour delivre le 18 Desanm lannen pase, kot Komisyon Reveni ti pe rod drwa lo trwa morso later ki dapre rapor i anrezistre lo non Msye Petrus, dan en fason pour rekouver sa larzan taks ki i pe rode avek Island Construction Company Limited, reprezante par Msye Petrus konman son zofisye piblik e en direkter. En ka ki lakour pa'n vwar levidans ki sa bann later ti anrezistre lo non Msye Petrus. SBC ti oule konfirmasyon avek Komisyon Reveni, me i dir ki lalwa taks i pa permet li pour devwal lenformasyon okenn dimoun ki pey taks an piblik. Dan son konferans lapres, Msye Fonseka ti dir ki ti annan en alert lo Msye Petrus ki ti ganny detekte selman letan ki ti pe kit pei, me non pa letan i ti antre. Me Msye Fonseka ti dir dan konferans lapres ki ti annan en alert lo Msye Petrus ki ti ganny detekte selman letan i ti kit pei, me non pa letan i ti antre. I ti ganny arete par customs officers kot airport. E at the same time, nou ti osi pe ganny lenformasyon, lezot dimoun ki ti annan lentere ladan, mon pa le nonm zot non, ki ti annan en warrant pour li appear an kour. E tou fason, imigrasyon in fer son neseser. E nou, nou'n trouve lo sistenm sa lendikasyon 2014, sa alert, ti in reference to an employment issue ki pli tar son avoka ti anmenn levidans pour montre ki sa ti'n fini ganny settle. E pour sa rezon, menm si mon ti ganny dir ki ti annan en warrant, mon bezwen travay lo levidans. Mon pa kapab zis aret dimoun, e mon ti napa en warrant pour aret li, other than this situation, ki nou annan levidans ki i ti'n ganny settle. I azoute ki zot in fer zot prop resers, kot lakour e kot rezistrar, zot pa'n vwar okenn warrant pour aret Msye Petrus. Me zot in dekouver ki ti annan en lot alert sorti an 2018 ki ti enpoz restriksyon lo son paspor akoz i dwa Komisyon Reveni, me sa alert pa'n antre dan sistenm. En lot alert ki ti'n devret antre dan sistenm. E sa lot alert ti ganny anvoye kot Immigration 2018. 2018. E sa i en ka ki vreman serye. Akoz sa alert pa ti'n ganny mete. E mon annan dokiman la ki alert in vin kot Msye Michel Marie pour enstrik li pour met sa lo sistenm, e sa pa'n ganny fer ditou. Si sa menm pa ti en warrant, si sa ti en lot alert, sistenm ti pou kapab ganny war. So, sa en keksoz serye ki nou bezwen take up. So, tou sa bann zafer, internal zafer, ki mwan, mon pe deal ek sa, me lo sa sitiasyon ki sa 2018, ki sa alert pa'n ganny mete, sa mon pou pas sa ek Anti-Corruption pour deal avek. Dapre Msye Fonseka, Msye Petrus i ekspekte retourn dan pei le 6 mwan prosen akoz i annan en ka an kour. Me dapre rapor, sa i en ka sivil, i pa bezwen prezan, i kapab fer son avoka reprezant li. Msye Petrus i annan en case le 6 Oktob ki pe appear now 2021. Savedir i annan sa case i ongoing, i pe continue, i bezwen ariv isi le 6 Oktob pour appear before the court. E si i ariv en sitiasyon ki i pa aparet, e lakour i donn en warrant, nou a pran sa warrant and we'll follow it up according to the court. E avoka Msye Petrus, Joel Camille, ki'n tro okipe pour koz avek nou lo kamera, ti anvoy en teks ki dir ki son kliyan pa pou fer komanter la, vi ki annan en lanket ki Minister Zafer Entern i ekspekte fer. me i pou toudmenm rezerv son drwa anba lalwa pour pran aksyon legal apropriye pour klersi son non. Plizyer rezidan kot bann lakour dimoun aze in ganny sans teste zot lizye e pou ganny zot linet dan bann zour ki pe vini. Tes lizye ti ganny fer pour bann zabitan lakour dimoun aze Pointe Larue. Sa ti en zes saritab kot diferan lenstitisyon in kontribye. Lizye i en parti nou lekor ki avek letan i kapab ganny afekte. E sa i pli aparan pour bann dimoun aze. Pour ede anpes bann problenm lizye dan bann dimoun aze, Lions Club of Seychelles, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze, osi byen ki Minister Lazenes, Spor e Lafanmir, in fer leneseser pour ki dimoun aze dan lakour Pointe Larue i fer tes e ganny zot linet. Diferan lenstitisyon tel ki Optic Seychelles e Mauritius Commercial Bank in ede pour kontribye anver fer sa bann tes e osi fer donasyon bann linet. Reprezantan Lions Club of Seychelles, Dharam V. Sharma, in dir ki bann ki pa ti prezan pou ganny refer avek Lazans Swen Lasante. Depending on the outcome, we will try to arrange the glasses, and those who need glasses will be given, and those who are not present, they will be referred to the healthcare agency and Ministry of Health. Pointe Larue i katriyenm lakour dimoun aze kot tes lizye i fer. Oparavan, in ganny fer kot lakour dimoun aze Plaisance, La Retraite e Rivière Anglaise. Pour le moman, i annan en total 61 dimoun dan bann lakour dimoun aze ki'n fer tes e 31 ladan pou ganny linet. Benoît Fanchette i enn parmi sa 61 ki'n fer son tes lizye. Ler akoz annan ler mon lizye i koul delo. Pour rezilta mon ankor pe ganny normal, ziska prezan mon krwar dokter i dir mwan mon bezwen al raport anba kot klinik. Parey in leka kot lezot lakour dimoun aze, bann dimoun dan lakour Pointe Larue in osi ganny en kado, keksoz esansyel tel ki dantifris e bros a dan. O Komiser Nigeria pour Sesel, Yusuf Yunusa, in fer en vizit kourtwazi kot Minis pour Transpor, Anthony Derjacques. Zot ti brefman koz lo lagreman bilateral dan servis aeryen ant le de pei. I ekspekte annan progre sibstansyel lo sa lagreman dan bann semenn ki pe vini, vi ki Minis Derjacques pou kit kontak personnelman avek biro Msye Yunusa. O Komiser Sri Lanka pour Sesel, Shrimal Wickramasinghe, li osi i ti rankontre Minis Derjacques yer. Se avek nou nouvel an bref ki mon pou termin sa bilten. Avek sa, mon pou dir ou mersi pour swiv. Bonswar.